Ia o le tatalo i le nei tae au, ia iei se vaenga o le nei sauninga te fo i maoi lo fali. Amen. E fai mawhaamnianga i la wasi e singa le nei tae au. Pe ona maalia i le tele o taimi e le o tapua inga i le o ngō lotu ia ai o le suafo Yesu. Amen. Ia o te fia fo i e toe whatalo watu le nei tae au, ma welcome home and welcome back. Ia inisi o tatu e kale sia na no nofo i le lau mua o le 49ers. Ia mili ma le ainga le nei tae au, welcome back. Whaftai le atua o tato mafuta le nei tae au. Amen. Ia, whaftai fo i le atua wai. O te le manatu au te au omna ia te oea wala i le upo le atua le nei tae au. Amen. Ia ai ona o mea tupu i le soifuanga ma le olanga. Ia ua mafuai ona mauaso o wawano te au omna ia te oea wala i le upo le atua le nei tae au. Amen. Ia la tato wo loi le fionga le atua e tele ia isa ufam talanga le nei tae au. Ia awhaio ia te oela utusi pa ia su ele tusi a Luka nom tau pas fulma 5. Luka nom tau pas fulma 5 o tusi al fo mai o Luka. Luke chapter 15. Ia tolu nai fai upu e fia whata waina le nei tae au e mau aise sa vali. Ia ma se upu wha maa losi mo i tātou i le nei tae au. O le fai upo sful mal fitu, o le fai upo sful mal valu, ia ma le fai upo sful mal iwa. Ia o fai upo ia o tusi a Luka nom ta upo sful mal 5. Le a mau ai se wha malosi po se sa vali mo i tātou le nei tae au. A fai lau a mau lau tusi pa ia le nei tae au wala mai vi ia le li. Ia la tātou Faitau whatasi ai, Faitau whangese ngese, Faitau ia mala malama. Fai ngō fia foi ona e malama i le sa vali o le nei tae au. La tātou Faitau watasi ai fai pasu malfitu ia. Ona ata mai ai lea o ia, ua whape ane. E le to a tele ea au na lo utama ua whau lai a lātou a reto ua titoe. A o au, o te mate la ina. O le a au tu lai maalu i lo utama. O te whai atu ia te ia. Lo uta mai, wa o wanga sala i le o le langi, a toa mauluma. Wa o le toia o ngā o na ta ua o lo watalii. Ia e avea au ia peyo se tasi o au au. Amen. O le tala lena tātou Faitau wina i le nei tae au. O le moli mau o le tuspa ia, o le tala e masani o na tātou Faitau wina. E a fea so e le tele o whailaunga o le tala i le tangata pito silio na lai titi o le ainga. Po le wi, le ua moli mau mai le tuspa ia, ua manao ila na oa mai lon tama, se i alu e enjoy lo na life. Hallelujah. Le kai mai kiki le ngā laku ilon ka maa, ma whai lon ka maa, dad, au mai lau vaenga o se yo walu, o ke fia ai ma uoma, ma walu e enjoy le lalolangi. Le ka mai kiki lana ngā, le onga upu ia le nei tae au. Hallelujah. A mawana se mautu o sa vali le nei tae au, ma whai ona wha upuinga wha pea. Whai e oe se whainga ia oe. Amen. Fai e oe se whainga ia oe longa winga e whaulinga mai le sa vali o le ngai kai au. E iei ka ngaka e kauma fai e whainga i isi ka ngaka. Amen. E iei ka ngaka waka uo e whainga i o langa o isi ka ngaka. A e kua lako o langa au le sa vali le tai au le ngai. Fai mai le tala tuspa ia. O le kala le winga fai ifo ia ke ia fai mai. O le a au tu lai ma walu. Ele fa mo le wi se sa we ko ave ia long kama ele fa mo le wi long uso makua sa we ave ia ai fa mai le kala kuspa ia fa mai le wi ole a au tu lai ma walu. Hallelujah.
Ma ayo le wa maka le aso mua le ngai kausanga. Le wa tatu wa maka savalia. A fainga e fiu lo mo langa kausanga butua nai. O le kai au le ngai ke fa pei foi mo fa pei foi. La ukanga au e fai se fainga ya ke. Hallelujah. Hallelujah. O ko foi ka me ki a onga le ko ke o ya onga a fa pe o le ke alu la onga malo ma fa ka wa nga alu la onga. You wasting your time. Amen. Amen. Ke lo yo fai kaui I comments ma kala o ka mai ki e o ka alo le NFL o le kele o ka mai ki e o mai ainga le mawangi mea. Aola ngofo le kama kiki ko kongo le pokwa onga malonga mafau malanga dream. I wanna play in the NFL. One day I will be. Yet la wo o le menga ya ilonga loko malonga mafau. Aisa nga fai le kama kiki le fainga ya ke ya inga ya o le menga. Amen. Awe ma fau fo ye ke fau. Awe ke ma fau la kulo ka mama lo kinga. E faya me onga makai kai lo rim. No, it's your job to do your homework and study hard. Hallelujah. Don't depend on anybody, depend on yourself. Because one day your mom and your dad were not going to be there for you. You're going to stand on your own one day. Hallelujah. Ayo sa valir kaya ngai le ainga le tua. Kango e fai se fainga ya ke oi. A fai wa fiu lo wo langa ko I lalo I le tau sanga bu ngai. O ka sanga ngai. Kango e fai se fainga ya ke oi. Amen. Ke lo oi le winga la kala va ye iskanga ka. E mau le mel se tu lo ngai kaya. O le kam fai e fa mala mar sa valir ngai kaya. E mau le ngung Kinganga fa yakule fa mai awale ai le mele ma le mele ai fia ai ngo solo le ngungu fa mai le ku fa malo lo e le fa yakule ku ai me ngai le nga ya ke oi Amen. Amen. Ai alu fa la ngai ka sanga ma ma fo fa pe yo mai le fa ai unga lu afes ful fiku wa se lauli mas fulu o paunga Ya, ai kangwala ai fai se fainga ya ke oi o ku fa yunga wa se lauli mas fulu o panga. Hallelujah. Yes. La ngai le fai se fainga ya oi e fai oi le fainga ya ke oi. Hallelujah. Amen. Amen. A fai le wa ku lu afes ful maleongo o le mako e ke fai yanga le loku ke loi e le fai ya ku se ke fai yanga o oi ai fai yanga ya oi. A fai la wal wakulu afes fuluongo lo le foai ele ya sisinga fai yaku ya ke o ke foai o ya malo loko fu ke fo e ke le fie foai ai manga ya la kala le wi fai mai le mo le mawar kuspa ia fai mai o nga ka mai ai le o ia Amen ke lo le manga onga le ko yo kangaka ia ka ko waka mai Ole manga onga nga ole kua yo na tangata ia ka ko waka mai ele ngaka ya ka mai e ola I soifua fale nga ai lo ola I soifua nei ia awange e ola falo lo Hallelujah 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 Ole manga ku mo sa vale ngeka ya fa mai fai se fainga ya o manga ku mo la nga ile se sili nga mala malama ya ke o ngai lo oi Menga kawai lo tango oi e fai se fainga ya ke oi la ngai le mala malama u lo soifuanga e le mala malama fai fe au ya oi e le mala malama sis kanga ka ya oi nga oi a sile nga mala malama ya ke oi ke mala malama ile me ke alu yai pe apongsa ke mala malama ile me ke alu pe a hao e ke mala malama I fale ke alu yai ile a sise sile nga mala malama ya oi e ke mala malama le me lo bloku Fai mai lor kala tuspa ia. Kangola fai se fainga ya oi. La ngai le ai se sidio nga mala malama ya oi. Ngai lo oi. E le kala nga masanginga u fam tala u fainga wenga le tio I samo. E le lo makua e ngofo ile si ku le street.
ia fai lo le o kanga mea si do makua le wa kau lang kanga mea e lo makua le au kilo mai kongono fale au kilo mai fai mai au kilo mai ola pala o kanga mea le ainga le next door mai ala kau kanga mea le ai sa ulo le alu fai le lo makua le next door fa ko le fa ko manga kala o kanga mea o pala yo lo kanga mea amen o akulova ai le kanga me ele pala kanga me o lo kongo fale lo makuale e o kilo mai faf o le pala yo le kanga me o le kala ele pala kanga me o langa fa malama le e pala ele pala kanga me silo makuale o le fufu o langa fa malama le ala ava ai mai ai fafu e ai mai e pala me e fafu ai le ai ele o me e fafu e pala o langa fa malama ke le kele nga so i fu kanga ka fa le nganga e o fika o langa o iskanga ka makuskusi lima iskanga ka ai wale va ai fa ia i longa fa le kongu malonga le male ai amen amen langa fa pengar so fuanga male o langa kelo o le awa ongar kuspaia foi ongar kala le a wete kama fai eu ese le ukupoko le maka o le skanga a kango eu momu oi amen amen e la si kala ngai fai so e so kamanen ka ko wasange de salen ke lo wo samo e lan kala fa kala so o fai la kala vo a we ke manga o ke sa e fulu ipolo loku ai le fulu ko wipul fale langa eva ai ke mi o kala vo ke o ka mai ki makenge ki o ka e o a mai fa sa o ka eva ai fusion kama sion kinga al fale fa ya ko fulu ipul fale makapenga al fale makwa ile fia fa ai fia I langa leva ai ko kanga ka eva ai ko ke le fa fa per fa o ka se kenge kiki ngale sa wi la sunga al fa au alu no fale amen a fai o mea nga ku kupulo so I fu mala wala I ki ka sanga wa ku ngai ole mana onga le fionga le ku ngai ka tanga I fo oi ke oi ka ko savalinga ngai lu afa sun mar fiku ke lo oi ka ngoi challenge oi me le lei ma mea mata ngo fie ma me ole upu le tuo amen amen ke le ka mi ga ke pese le Lord I love you Lord, I love to see you face to face. Hallelujah. Ale fesili emoi. Emoi e ka ko kala ye faile ku. O moi e ka ko me ye faile ku ke lo. La ngole ku ele va aile me, e va aile ku ele me le ko kong. Are you for real? Lord, I love to see you face to face. Are you for real? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Kango fai se fainga ya o ese langa le se malama ya o ngai lo o. Menonga luol sa vali nika ya. Fa mai kango e fai se fainga ya o. Ongo le filifilinga o le me pakingo ya ke oi. O le filifilinga o le me patino ya te oe ke lo e o ile kua ele ai le kua ile o filifilinga ai ke ofo le kua nga faia oe o le kua nga kua le manguia ya ke oe o le kua nga fofo oe a fa mai le mai war kuspaia a o le ke me faia ile o filifilinga e pule ila oe le me nga ile pule ile kua ai ke lo mai ma ue pe nga pule le kua ka ko filifilinga e poko foi le tua yanga fofuanga wanga pule le ku o ka se complain o ka ko le ku ele o se mele lo ko ele le tua amen a kango fai se foi langa ke lo ol feeling o le me pakingo ya ke o ai fili le ola e ke o le ola ai fili le malai e ke alwa le malai ai fili e ke manguia ai fili e ke poko amen amen. O le feeling on me sina un kawe ya ke oi. Ka sit ka sang ka wai o fa ya ku lo finge fa ngo foi lalo fa sa wo ngo foi lalo.
E ke manga o koe alu la ngo piango pele ai. Wa waya kunga ese ale mele o ke ngau ki ese mele ai loko ia ai. Fa ku fai mai se kala ngei. O le alu ku pe ko kongela wa ngo piango. But I want you to tell me now. Make up your mind. I ke fa my dad, I'm sorry, I don't have interest. Simple as that, that's it. That's all I wanted. La ngai le se me o ke ka mafai o le pusa kwa au e fai le me manga ia a o nga makua fa ngalo e ale manga o ia e le manga ulonga winga lucia luci de kwa. Amen. Amen. E vai fai ngo fio sa vali ngi ka ya fai se fai nga ya oi mua o e sili o nga malama ya o e lua o nga o le filinga o le me pakingo ya ke o e mane me muli o sa vali ngi ka fa mai o nga o e malama i le kulanga wo oi o nga o e wa malama ke lo le kulanga le wo o ye le wi fai male mo ma wor kuspa ia o le wo ko kongo sai pua o le wa fai le la ko me ai fa kasi ma pua which is le o se mea e ka kau se kanga ka soifua o nga o yai. Alela wa ngofo i o sia mesia pua o sia mesia pua o sia le wa ngofo ko i ai o lo le ku no lo ko fai mai lo kala le wi o le au tulai mo wa ke lo le manga yo le mele ele ila ku fai fe au mai ke le ngau kanga kalo ele fia lo fai fe au ku lunga keva ngalu le I expect le kanga ko le ku e fo ya ku e ko ya mai ele loku le ni me fa pe nga ku spa ia nga e alwa o lo loko nga e alwa I can expect le kanga ko le ku e la ko ya mai o kai hallelujah ama nga yo le kala ku spa ia langa le aka o le ainga le o le aka le o le ainga o le tuo ai le we ko kongo sai pua fai ifo ai ele ma fa le wi e ko la kulong ka mai ia ele ma fa fu de wi e la kulong o so ma ku e ko ya mai ia e vai le ma ngai o kala le wi ke lo e fa fe kai le ku ile kala ile wi ke lo o se o nga ka u le mo ka ko ka ka lo ka ko le fa na wo le tu va ai fai mai le kala le wi o le a o tu lai ma wa Elifia. La le fau le mo le aleko ma le wainga ma ile maoko lo kama. Ai va ya u le wo makela inga lo fia. Ke lo e lo walu lalang. O le akale o e pe fo i lalang. Na nga le akale o le melenga o ye le wi. Wa ku le wi la inga le tu ai fo i lalang. Ke lo le akale o e pe ko ku u la inga le ku ai fo i lalang. Ki fia ai lua ke mangongi le anga se tu lo le upo le ku na ngol mangongi na mangongi la kikile o le mangongi le anga o le mangongi o sai pua ya nga ke lo le mangongi o sai pua ka ko Samoa ele ise se manga nga lo ko fanga pua ko ya ele ke de manga ke ku nga o le umi o lo ku nga e ke mau le mangongi o sai pua hallelujah ai o le aka le o kanga ka wa ku o le ku e se ma le ku le aka o le wi a ke lo o lo wanga fa fe kai le ku o ngo le loko le wi ngai lo le wi fa ma wa la lo a ia ma fai e ia se fai ngai ia ku lo lu nga fa mai le anga ke le ku langa le wa ia le anga ke le ku langa le wa ia bo le se lo fa ia ke le ia me nga ia bo makiva o le tango lima o fiai ala ke le me mo ko lo kama ale o matela ina lo fiai ai ngole tuol ne tayo o le akala ngal ka ke lu sema le ko e o ya ke o la ngonga ya e le savali le tuol nge ka awa nge ku o sa bangoa e ke o ku langa le ai ala ka ko voi o ngole fai unga ma le filifilinga wa ka ko faia le savali le ku nge ka e mo tato uma le ai ngole tua fa malolosi wala talata le fia mai o le li hallelujah
Mai leo le kala kuspa yenga wa foi mai leo. Ole aka leo le tua. Ole aka leo le tua fa mai le mawar kuspa yenga wa sa ule kari. Mai ngai loma mao akwar ko inga longa kari wa sa. Ole mole mawar kuspa ye fa menga kula I makamoe. Okay, loko ole lofa na ole kua ia tatou. Po au ka ko le anga, po au ka ko fale tonu. But the moment we come back to Jesus, He will hug you, He will love you, no matter what. Mai lol mal kuspai. O fa se vai, o fa ofu. Ua wha mama o le akalanga o le mawhanga o le alofa o le atua iai kako. Sa wali ngā le atua mga kon ngai kausanga le wa kako sa walia. Whai se Faiga Ia o ea whai wai le la waola ni ngā olanga pe o ngai soifu ai le luafes ful maleongo. It's time to change, it's time to move on and focus your eyes on Jesus. Father, we thank you. We all know you love us. O makoi loe ke alofa ia I mātou lau whana. Le ala leo lau whamanatu I le nei taia. E au ia I mātou ona mātou malamalama. I lo mātou soifuanga ma lo mātou wolanga tui nātu ia te oi. Anga le lei mai oi tamai le nei taia au whamnuia I le whalongolongo lau whana. Fo ia tuai le vi inga ia te oi tātou tū lai whatasil nei taia au.